Saban latri sang natu. Hamuruki Saban latri sang nate hamuruki. Saban latri niki artin bilang malem. Sang nate jaq artin datu. Hamuruki jaq ngajahan. Saq ngajahan niki sai aran lamun ngajahan? Guru aran lamun ngajahan. Jari saq ngajahan niki datu guru. Ie saq menguasai ilmu tentu dengan saq ngajahan. Bu, saban latri, bu bilang malem ngajahan niki dah. Biase lamun saq lain maraq ilmu-ilmu dengan besekolah jaq kejelo ton tajahan. Cuma lamun maraq niki jaq biase kemalem ton tajahan. Hanya beberapa anu doang saq tertentu ie ton saq gawe kejelo dah. Lueqan saq kebanyakan kebeleq kemalem. Ie pun sebut saban latri sang nate hamuruki bilang malem datu guru niki bebeng pengajaran, bebeng pituah-pituah, bebeng nasehat-nasehat. Tipaq sai, tipaq si najah niki dawek. Putre nire sekolah magesang. Pusai si najah si datu guru niki tesebut di tembang niki putre nire. Bije jari si najah. Jadi senugaq saq tajah niki tesebut bije jari dah. Timaq jaq toaqan ie saq tajah bije jari sebut dah. Di dalam semeneq. Jadi bije jari niki araq due macem saran bije jari niki. Araq bije jari jasmaniah, saq tiang pelinggih, ie saran sebab ipun lahir jok dunie. Ie aran bije jari jasmani, ite pebeleq awak, ite beng mangan ngenem ipun seker beleq. Kemudian, saq maraq-maraq niki jaq ie paran aran bije jari rohaniah. Ie bu, napian rohani ie saq teimpan niki dah. Isiq ilmu-ilmu. Ie pun niki saq teperitoq ajah niki, selapuq saq tajah-ajah niki, ie tebaosin bije jari naran. Timaq jaq toaqan ie saq tajah, termasuk bije jari aran niki. Timaq jaq ndeq araq hubungan keluarge, bije jari endah aran. Punapi tajah sapolah megesang. Jadi berembe entan adeq saq napi aran leq dalem kehidupan niki adeq saq kenaq, adeq saq tekican keselamatan. Lebih-lebih leq dalem kehidupan niki, tiang pelungguh sami kenyeke kalo te napi aran menempuh suatu perjalanan. Lebih-lebih perjalanan rohani niki, ie saq perlu te napi aran teperitoq ajah isiq sopoq guru. Lamun Deside Nabi tesebut kene mataharinya alam. Lamun guru jaq niki ibarat dilah. Berembe entan te bekelampan lamun te ndeq bedoe dilah. Jadi guru niki adalah ibarat dilah. Jadi pute harus tetao-tao endah ie peleq dilah saq jari tango te dalam menjalankan kehidupan niki. Tanpa dilah niki tentu lamun te bepetengan, te bekelampan jaq. Lebih-lebih maraq tiang pelungguh sami saq jari pemula, ndeq keruan andang, ojo amper te betaon be jalan sai teturut. Inde saq nimproh jok longkang, inde saq tuli gawah dui tipaq te begerosok, tentu niki adalah ndeq selamet jari. Jadi nikilah ie napi aranen guru niki, ie saq bimbing, ie saq beng petunjuk, ie saq bimbing perjalanan rohani tiang pelungguh sami niki. Saluke dadi abdi Hyang Mano. Pu endah tajah si datu guru niki saluke dadi abdi Hyang Manon. Berembe entan te mengenal Deside Allah Taala, berembe entan mentakarubkan diri tipaq Deside Allah Taala. Berembe entan ade saq napi aranan, rapet ojok Deside Allah Taala. Nah, niki ie napi aranan tugas guru niki bimbing tiang pelungguh sami leq dalem kehidupan niki. Jadi kadang-kadang napi aranan, aran jaq bede-bede dengan bede-bede entan teiraq rapet jok Deside Allah Taala. Nah, nikilah, ya, teajah siq guru niki, teiaq siq guru niki, berembe entan te mengabdi tipaq Deside Allah Taala, berembe entan te perapet diriq ojok Deside Allah Taala, berembe entan te menghambakan diriq tipaq Deside Allah Taala. Tur sipat dadi makhluk Pemalik endah entan tiran tajah tetep perituq siq guru niki, tur sipat dadi makhluk. Jadi tajah te sipat-sipat saq terpuji. Tejaoqan diriq leman sipat-sipat saq tercela. Berembe entan dede saq jari manusie saq bedoe adat, adab, akhlakul karimah, bedoe budi pekerti saq luhur, sopan, santun, bedoe etika, moral, tindih laeq titi tate, tutur kate, tertib tatsile. Niki endah ie entan tajah isiq guru ente niki dawek. Bakti maring Kang Murbeng dumadi. Pemalik endah leq antare saq rajah siq guru niki te. Berembe entan te ngaturang sembah sebakti tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq nape saq berbentuk melalui sembahyang doang. Bahkan segale macam gerak-gerik leq dalem kehidupan niki tiang ngiring persembahkan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Semate-mate tipaq Deside Allah Subhanahu wa Taala doang. Idup mate tiang pelungguh sami. Ndeq nape yaq sembahyang seno doang. Laguq segale aspek kehidupan niki, jadi tiang ngiring persembahan tipaq Deside Allah Taala. Guru te niki ie saq perituq ajah te. Berembe entan sade saq iniq maraq nike. Mangde sinung keraharjan. Kembeq pun teperituq maraq niki siq guru niki, padahal kadang-kadang ndeq naraq hubungan keluarge ente. Ndeq te bebaturan nipun bedait, ndeq naraq hubungan darah te. Laguq semate-mate karena sipat kasih sayang, sipat saling tunah, sipat saling periak. Adeq saq tekican mangde sinung keraharjan, adeq saq selapuq niki tekican keselamatan. Ndeq naraq lain tujuan, adeq melet tetileq adeq saq selapuq tiang pelungguh sami niki, ie pun tiraq siq guru ente niki, adeq saq tekican keselamatan. Ndeq naraq lain saq napi aranan jari tujuan niki, adeq saq bahagie ring dunie, selamet nyawe rauh ing akhirat. Adeq saq selamet bahagie leq bau dunie, kance adeq saq selamet nyawe endah eraq leq akhirat. Ciptane samaning makhluk. Punten tiraq endah siq guru ente niki ciptaning samaning makhluk ndeq dapet saling tunah, saling kangen ojok pade manusie doang. Laguq sesama makhluk, saran sampi bembeq, saran alam niki, saran sesuatu hewan, saran tumbuh-tumbuhan, adeq tekasih sayang endah. Ndeq tape ojok seroh batur te doang yaq tekasih sayang. Ndeq tape ojok keluarge te doang yaq tekasih sayang, tetiraq. Ndeq tape ojok pade manusie doang. Bahkan ojok makhluk-makhluk, selapuq makhluk Deside Allah Subhanahu wa Taala niki, adeq saq endah, adeq saq kasih sayang endah makhluk niki, adeq saq jagaq endah makhluk-makhluk niki, adeq saq ndeq teaq semele-mele, entan teaq berbuat tipaq makhluk-makhluk saq lain, timaq jaq ndeq naraq daye upaye makhluk seno. Ulih bagie dunie akhirat. Mung kerane lantaran akhlak saq solah, akhlak saq saling kasih sayang ojok pade manusie, ojok pade panjak, ojok pade makhluk niki, ie lantaran tetekican keselamatan eraq leq akhirat niki, leman dunie sampe akhirat, yen tetekican keselamatan, tao. Lan pinajar doe puji mantrene jure. Pemalik endah napi tajah isiq gurunte niki lan pinajar doe puji mantrene jure. Tajah tendah unin te bedoe, tajah tunin unin te berwirid, tajah turun amalan-amalan. Adeq saq araq side napi aranan benteng diriq te. Adeq saq araq side napi aranan bele diriq te. Baik bele diriq ataupun bele keluarge, bele napi aranan semante manusie niki, ie endah teperitoq ajah isiq guru niki. Sepengangge mandang yude. Pemalik endah ilmu-ilmu saq tajah niki, saq pengangge mendak yude, saq tekadu, lamun arti asli jaq niki mendak yude niki, ie kadu beperang, ie tekadu mesiat. Laguq mangkin jaq kan ndeq arti mesiat, laguq arti mesiat niki, arti beperang niki, lueq saq teperangi, baik leq dalem diriq te niki, saq ruen hawa nafsu, saq ruen kemeleq-kemeleq saq ndeq keruan, niki endah, bahkan niki, ie saq sebut jihadul akbar, perang saq beli belaq, perang lawan diriq. Nah, niki saq inti endah, yen teperitoq ajah siq guru niki, berembe entan care sifat-sifat, ajar ilmu-ilmu saq tekadu untuk te berperang melawan hawa nafsu, berperang lawan napi aran cobe ujian saq turunang siq Deside Allah Taala tipaq tiang pelungguh sami. Sinten harse pengawruh hamba kahi. Sinten arse pengawruh hambar kahi? Sai-sai saq mele, sai-sai saq kayun ilmu seno tekican kebarokahan, atau nie teberkahi isiq ilmu. Sebab ndeq naraq lain tujuan selapuq para penuntut ilmu, ilmu saq bimbing. Saq siq jari tujuan niki adalah ilmu saq barokah. Al barokah fi ilmihi. Adeq saq tekican, adeq saq mauq, saq teparan aran keberkahan ilmu. Saq tebaosin keberkahan niki ziyadatul khair. Ini bertambah kebagusan. Ya, dia tu saq sekecil ilmu laguq tekican barokah, lebih bagus ketimbang ilmu saq lueq laguq ndeq tekican keberkahan. Jadi berkah niki, ie saq napi aranan, ie jari tujuan utame para penuntut ilmu. Bedoen tande-tande dengan saq berkah ilmu. Kadang-kadang timaq jaq sekecet ilmu laguq teparan, teparan ini teparan tao isiq dengan. Ilmu niki ini bermanfaat. Ini bermanfaat untuk diri, bermanfaat untuk keluarga, bermanfaat untuk warga-wargi. Nikilah ie kelebihan ilmu saq napa barokah niki. Lamun wah ilmu tekican barokah, maka saq lain-lainne endah en milu tekican barokah. Al barokah fi rizqihi, tekican ilmu, napi aran rezeki saq barokah, lamun wah ilmu niki wah barokah. Tekican al barokah fi umrihi, tekican keberkahan umur. Sengaq lewan langan ilmu saq barokah niki, ie leman te mengisi segale umur te niki teisi siq hal-hal saq solah. Jadi, selapuq niki, apa napi aran, milu endah barokah. Bahkan maraq ongkat batur saq bejoraq-joraq, tekican endah al barokah fi istrihi. Senine saq barokah endah tekican apabile ilmu niki barokah, tao. Dening bakti taat maring sakatahing wekasan. Nah, sai-sai bepekayunan, sai-sai bekemeleq adeq setekican ilmu sabarokah niki, dan minger bakti taat maring sakatahing wekasan. Adeq saq jari murid saq menger. Mbe kenen murid menger niki, murid saq paham. Niki hubungan kance guru dah. Adeq saq napi aran paham, napi pekayunan guru, napi taoqn suke guru, napi kesukaan guru, napi kesenengan guru adeq wikan dah. Laguq ndeq sekedar wikan doang dah. Adeq saq sampai sesuai dengan kemampuan dah. Nah, salaq sopoq napi aran pekayunan saq paling beleq guru niki, rate-rate tiap guru dah, kesetiaan murid. Nah, niki saq paling inti gati. Saq paling beleq pekayunan guru niki leq tiang pelungguh sami saq jari murid niki adalah kesetiaan. Nggih. Nah, jadi lebih-lebih leq napi aran untuk pemula, berembe tadadi saq tetep setie, adeq tejagaq pergaulan. Bergaul kance soroh saq pade setie ente. Sebab lamun te kance saq ujung-ujung duah jaq kadang-kadang aran jaq lebih-lebih care mangkin, lueq cobaan-cobaan, lueq rintangan, rintangan setelah isin goyah napi aran pendirian. Lain lamun wah napi aran saq wah ngoneq, saq wah mantep pendirian, saq wah napi aranan, wah kekuatan iktikad niki berembe-rembe ruen napi aran umbak ie dateng, entakre doang. Berembe-rembe ruen angin pusut puting beliung ie dateng, entakre doang. Laguq untuk pemula kadang-kadang niki ie saq berbahaye dah. Jadi aran jaq lebih-lebih napi aran mangkin niki guru niki atau saq kadang-kadang ini tehujat isiq dengan, ini tecaci maki, ini tehine. Jadi lamun untuk pemula saq ndeqman kuat pendirian niki, lamun ie kance bergaul dengan saq maraq niki, ini kemiluan. Kecuali lamun saq wah kuat iktikad niki jaq, wah mantep pendirian jaq niki bau napi aran bergaul ojok saq duah-duahan, sebab wah bau sine taker. Nah, nikilah ie saq utame sekali ojok tiang pelungguh sami saq tejagaq adalah kesetiaan niki. Ndaq saq lambat laun jari tepembelot, ngoneq-ngoneq congah maraq istilah care laeq niki. Ndaq saq jari pembangkang, ndaq saq jari napi aranan duri dalam daging, ndaq saq jari musuh dalam selimut. Sehingga niki adalah merupakan saya rugi, ndeq guru ndaq teperguruan niki rugi ta. Nie saq napi aran maraq meno te berbuat niki, ie saya napi aran rugian diriq. Kemudian bakti taat. Nah, niki jaq wah biase ta. Saran bakti taat. Napi santan te tanu niki wah, ya diastun saq kadang-kadang leq dalem pikiran te bertentangan. Ante mati doang niki, nggih. Sebab napi aran ndeq ketaon napi tujuan guru niki, ie saq perentah menontan. Nggih. Jadi, bakti taat meriksa kata wekasan tipaq selapuq pemajaran-pemajaran. Napi santan wah tepajar pantan isiq guru te niki, ndaq tebae, ndeq mati ta. Nggih. Nah, timaq jaq maraq ruene napi aran ndeq naraq manfaat ruen secara sepintas. Laguq niki adeq tepatiq doang, guru napi santan suruq sare, napi santan tepajar pantan niki, adeq saq tetu-tetu bakti taat ojok selapuq napi santan wah tepajar pantan niki dawek. Tan yogye putus sinambung maring gurune. Tan yogye putus. Nggih. Lebih-lebih saq wah napi aran bau mekar, maraq istilah dese-dese saq wah hebat ini mekar, nggih. Ndaq bae saya sampai putus hubungan kance guru niki ta. Nah, kadang-kadang dimin lueqan dengan sadu percaye, wah, hebat lu idap, Bapak. Din wah bae. Napi aranan enget ojok guru ta, nggih. Jadi sampunan maraq niki. Jadi adeq saq tetep nyambung. Timaq jari bedait. Ya, bicara mangkin jadi mandi bedait araq langan te nyambung saq lain nah. Araq aran HP, araq aran WA, araq aran talipun, mane-mane jande te jaoq taoq te. Atau ande te wah sibuk wah si ilmu te iki. Tan yogye putus, ndaq bae sampai Putus atau lebih-lebih jaq lupaq gurun teniki ta. Adeq saq nyambung bae kance gurun. Sinambung maring gurun, adeq saq nyambung bae kance gurun teniki, ndaq bae saya napi aran putus hubungan te kance guru te daweq. Sentina sinuhun hanunjuk doa restu. Berembe ta saq kene nyambung niki, ya, dia saq jaoq taoq, lon Kalimantan, terus mawaq misal taoq ente. Santiase nuhun hanunjuk, adeq saq tetep minta petunjuk, endin tunas petunjuk tipaq guru. Oh, mene-mene tadah niki guru, tunas petunjuk, tunas pituah-pituah, tunas nasehat, adeq saq maraq nike, ndaq saq kemeleq nie doang. Nggih. Taoq diriq saq napi aran siri lueq dengan saq percaya pun merasa hebat sampai ne lupaq hubungi guru, nggih. Kemudian adeq saq tetep tunas napi aran doa restu, nggih. Ha, jadi adeq saq terestui isiq gurun teniki. Sebab restu guru niki, ie saq napi aranan menentukan endah napi aran kesuksesan atau napi aranan kebarokahan ilmu pelungguh sami. Yadian kang tinampi amung sadidi. Yadian kang tinampi amung sadidik. Yadiastun saq ilmu saq siq teterimaq leman gurun teniki sekejap, ya, nggih. Apalagi ne lueq malik tan. Ndaq bae sampe ndeq enget ojok gurun. Timaq jaq sekejap wah teterimaq. Yadiastun saq napi aran sekediq ilmu wah teterimaq. Cerite pengelingsir-pengelingsir laeq, ya, nggih. Ie sine berkah ilmu. Padahal mun te dengah bace-bace bismillah, ini sekene bismillah ta. Lamun kene subhanallah, subhanallah. Laguq berkah ilmu niki lantaran hubungan kance guru niki napi aran ndeq wah renggang. Lamun leq dalem kaidah agame sebut kene ta'arraf ilallahi fir raha, ya'rifuka fis syiddah. Ingatlah kepada Allah di kala kamu senang, maka Allah akan ingat kepadamu di kala mengalami kesusahan. Ie dah ojok gurun tetiang. Adeq teinget ojok gurun tatkale saq seneng, tatkale saq sukses, tatkale saq bahagie, teinget ojok gurun. Maka lemaq tatkale saq dait kesusahan, teinget endah ojok isiq gurun, sampunang kebalik. Nyengke saq susah doang pun enget ojok guru. Nyengke saq seneng jaq, nyengke saq gorok manuk, nyengke saq gorok bembeq, nyengke saq gorok sampi, ndeq cerenget. Andin gorok manuk, maka nenget. Naen doang ojok keletekan. Ah, sampunang maraq niki. Lemaq pepah saq susah, pepah sedingin sakit, ie pun telepon, "Guru, dingin." Ah, sampunang maraq niki, nah, nggih. Jadi, maraq napi aran kaidah agame saq baruq niki, ta'arraf ilallahi fir raha, ya'rifuka fis syiddah. Ingatlah kepada Allah di kala kamu senang, maka Allah akan ingat kepadamu di kala mengalami kesusahan. Semenuan juaq endah ojok guru dadi saq maraq niki, dah. Aje dadi susur sasar. Sebab dengan saq putus hubungan kance guru niki, ie saq salaq jari. Lamun istilah pengelingsir laeq, ie saq dait siq tulah binulah, tular manuh. Papa saq jaye jaq hebat laloq julu idam. Ndeq jaq noneq putus hubungan kance guru, langsung neq tedait siq tular manuh, ndeq. Laguq ini lambat laun. Nah, niki adeq te napi aranan ndaq bae ya sampe ya tular manuh ojok gurun te niki. Timaq jaq masa baruq, timaq jaq sekecet wah tebeng ilmu. Lamun sekecet jaq tebeng ilmu, sekecet-kecet wah ndeq bakti, ya aran prekengan taran. Prekengan taran maraq nike, nggih. Jadi, ndeq sampurne saq prekengan tipaq gurun te. Jadi, adeq te apa istilah, ya loyal, loyal apa aran? Loyalitas, mun maraq istilah pemerintah ni, harus tie. Juga napi pekayunan guru adeq kadang-kadang mun care-care laeq dengan beguru tang. Litun tayo siq guru. Oh, Maq Perahan, saipin saung ne kesolah ruen. Langsung tatongan ne maru. Ah, maraq nike, nggih. Paham, maraq menger, maraq baruq nike. Harus menger. Andin gurun te niki ndaraq sebinian, misal, ite saq jari murid, mupakat tadahan andin bedoe ta. Ah, nggih. Mungkin guru tinggi, ndeq sempat lo lalo midang-midang, mati yang perlu gue molah tuh. Baruq ne lumbar midang, araq dengan dateng besembeq. Baruq ne lumbar midang, araq dengan dateng tepuput dan lain sebagainya. Jadi, dan pelungguh sami harus paham. Napi aran jari pekayunan guru niki, adeq te sampean, nggih. Kance dendeq piaq, napi aran jarin guru niki, beta saq gedeg guru tentang jaq berbuat adeq solah niki, nggih. Jari beta saq solah pekayunan, beta saq rede guru niki, adeq saq polih ilmu saq barokah. Kadie telage puncaking gunung. Dengan saq sampun bedoe ilmu niki, saq sampun timbaq ilmu niki, saq putus hubungan kance guru, ndeqn bine maraq telage saq to leq puncak gunung taoq entan. Nah, nikilah yen tante umpamaan. Ndeqn bine maraq telage saq to leq puncak gunung taoq entan. Saq berembe telage saq leq puncak gunung niki entan. Tan kahimbuh udan lan toye. Mbin jaoq taoq leman guru, mbin putus hubungan kance guru, tan kahimbuh dening udan lan toye. Telage saq napi aran teumpamaan maraq dengan saq putus hubungan kance guru niki, telage saq ndeqn wah bae, yaq teimbuh-imbuh aiq isiq ujan ataupun isiq aiq, berembe jari telage saq di atas gunung pu, tedait siq kemarau panjang. Ndeqn wah bae teimbuh-imbuh aiq, ndeqn wah bae tedait isiq ujan. Nikilah perumpamaan dengan saq bedoen ilmu, wah mauq timbaq ilmu, laguq putus hubungan kance guru niki. Tirtenipun hamis bacin muah gering. Tirtenipun aiq, kene tirtenipun airnya. Hamis bacin pun bin bais bengu bengeng. Lamun nah ngoneq ndeq telampuh jaq, pasti meno aiq saq leq puncak gunung niki. Tegaq balik bin seris, seris sat aiq, seris kecet aiq. Ini pelomboq dengan ndeq nah terombok dengan aiq niki, kata. Nikilah perumpamaan. Nah, jadi, napi aran bin sere gering, bin bais, yo ndeq kadu mele, kadu beserap dan ndeq gemes, apalagi kadu bekemomoh dah. Nah, nikilah perumpamaan dengan sampun timbaq ilmu niki, putus hubungan kance guru. Sakatahing ilmu tanpa guna. Pada akhirnya sakatahing ilmu tanpa guna. Oh, selapuq ilmu-ilmu saq wah timbaq niki, yaq ndeqne araq kene, ndeq jaq dimene, napi aranan putus hubungan aja, langsung ne tae sendeq. Laguq lambat laun ta. En sere berkurang, en sere bais, en sere bengu aiq saq to leq puncak gunung niki ta. Ndeq jadi mene ndeq telampuh langsung ne tae sendeq maraq niki. Laguq secara perlahan. Araq ne dah secara langsung ne dah, nggih. Laguq biase niki secara perlahan. Maksud hebat, juluq sini dap diriq dah. Amin nikilah. Awenan niki tejaoqan diriq te leman saq yaq napi aran putus hubungan kance guru niki dawek. Pinajaran ulama Sasak kang jati. Apun niki araq pemajaran leman ulama saq sejati leq Sasak niki, yakni Al-Alim Al-Allamatul Arif Billahi Ta'ala, Al-Maghfurullahu Al-Baqiyatu Salafis Saleh, Maulana Syekh Tuan Guru Pancor. Niki ya saq, napi aran saq ulama yang diakui. Ndeqne ulama kaleng-kaleng, ta. Ye saq bedoe pemajaran, berembe entan dengan napi aran beguru, berembe entan tepelihara hubungan te niki kance guru, ta. Mun te ngaji Tao-tao pileq taoq terima. Jari enten tepajar panten ni si Maulana Syekh niki, lamun tiang ngaji, lebih-lebih ilmu saq maraq niki, ta nggih. Ilmu hak niki, adeq tetao-tao, pileq kire mbe taoq saya paut patut yaq nerimaq niki, ta. Jari ndaq sesembarang-barangan, di mana ceketan ongkat itu tertarik, ya nggih. Jari ruan-ruan saq napi aran saq tebaosin mursyid niki, ie tetep tiang ngiring nerima. Alhamdulillah, syukur tiang pelungguh sami, insyaallah niki ya, napi aran saq tepat taoq pelungguh sami nerima mangkin niki dawek. Setegaq serte jujur ikhlas atine. Guru sambe tetan suruq nerima si Maulana Syekh niki, guru saq tegaq. Mbe kenen tegaq tetep ndeq nganjeng, ndeq maraq nike. Ndeq maraq nike kenen, nggih. Saq kenen tegaq niki berembe-rembe kebeleq angin, takerne doang. Berembe-rembe kebeleq umbak dateng, taker doang. Nah, jari, berembe-rembe ruen dengan menghujat, dengan caci maki, dengan hine, tetep tetaker doang. Nikilah ie saq napi aranen, ie teteaq beguru leq dengan saq maraq niki. Kemudian jujur. Nah, saq kenen jujur niki ndeq care berhubung, sebab semeneq niki ndeq usahe, ta nggih. Ya, misal umpame napi aran, ya, bait sopoq napian bait leq guru niki, unin petunjuk niki bedoe syarat. Nah, misal te nerima, pasti araq syarat. Nah, misalne tekembeq niki, pasti bedoe syarat, bedoe petunjuk. Nah, niki unin syarat, misalne kene manuk sekeq unin syarat. Nah, manuk sekeq unin tebadeq, berarti jujur, dah. Nah, lamun te ape pun te suruq kan milih doang, dah. Tekene bembeq masih nyukulan. Nah, maraq niki lah. Nah, laguq lamun kene guru niki, padahal unin petunjuk niki manuk sopoq, bembeq telu niki, berarti niki ya salaq, nggih. Nah, jari, napi aran guru saq jujur serte ikhlas atin. Saran ikhlas niki, napi aran ndeq pandang napi-napi, ta. Laguq ite saq jari murid harus paham. Sebab saq jari guru niki manusie, ta, nggih. Dia, oh, masih juga ikhlas guru te. Jarang te juga beras, ni, nah. Kan manusie dah jari. Harus, pelungguh sami harus paham. Kembali ke sebayu baruq niki harus te loyalitas niki, ta. Nggih. Jari semakin te loyalitas, semakin te rela berkorban, ilmu niki siri tekican barokah siq Allah Taala. Ndeq karena materi dait kursi panggung. Ndeq karena materi, ndeq karena harte bende, ta. Ndeq karena kursi, kursi niki arti kedudukan, pangkat kene kursi niki. Lamun panggung niki jaq nama, timaq jande kesohor, timaq jande tajum siq dengan. Bahkan kebanyakan ngasang ndeq paham, kan tecaci maki te. Tehina te, tehujat segale macem. Jari, laguq tetep tetaker dah, nikilah ie guru saq tegaq serte jujur ikhlas hati, ndeq karena materi, ndeq karena kursi, ndeq karena pandang jabatan, ndeq karena napi aran kedudukan, ndeq karena kemasyhuran name, laguq dengan sendirinya Allah Taala atur selapuq niki, ta. Nggih. Dengan sendiri nemaq papah waktunya, en kesohor, en masyhur, en terkenal siq dengan, ya dusten, ya diastu saq leq awal-awal tecaci maki, tehina, tehujat dan lain sebagainya. Semate-mate ikhlas karena lillahi. Semate-mate dengan niat li ibtigha'i mardhatillah, mengharapkan keridhaan leman Deside Allah Subhanahu wa Taala. Para alim ulama, para dengan-dengan pala ahli hikmah, dan tebing bayangan ibarat dengan saq napi aranen talet pare. Lamun pare tetalet, pasti naraq doang milu pupaq endah milu milu tiwoq. Bahkan ini mokohan pupaq ni separuh. Nikilah perumpamaan. Tiba jadi wah pandang bas koran, maraq baruq niki. Dengan sendirinya dah ini milu. Napi aranan pupaq saq ndeq wah niatan, ndeq wah niatan talet pupaq maraq baruq. Pare wah talet. Nah, laguq ini kemiluan pupaq niki dah. Bahkan ini lebih subur tiwoq pupaq niki. Laguq lamun te berniat pupaq wah talet jaq, pupaq talet, daraq tiwoq pare ta. Nah, jadi lamun te pandang kemasyhuran semate-mate, saq tujuan mulie niki ndeq temauq jari. Jadi lamun tah dengan niat di ibtigha mardatillah, semata mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa Taala, ya dia saq ndeq pandang kemasyhuran niki, laguq ndeq wah pandang kan, dengan sendirinya pada waktunya ya tekijang siq Allah Taala endah dawuh. Mangde sinung ilmu kang barokah. Ie pun tanjuran napi aran timba ilmu leq dengan saq maraq baruq niki, dengan saq tegak serte jujur ikhlas atin, saq ndeq karena napi aran materi, ndeq karena kursi, ndeq karena pangkat kedudukan, ndeq karena kemasyhuran, adeq saq tekican kebarokahan ilmu. Ilmu saq barokah niki, saq ie piaq tiang pelungguh sami istiqomah. Nah, tanpa istiqomah niki endah, ndeq barokah ilmu, nggih. Jadi saq tetep nyambung kance guru niki terus menerus sampai te selaeq umur te dunie niki, adeq ndaq sampai putus hubungan te niki rauh. Lamun putus hubungan te kance guru, Pengandikan Al-Maghfurullahul Baqi Dusra Maulana Syekh, lamun putus hubungan te kance guru dan berembe lamun putus hubungan dan Jauh maghfirah putus barokah. Jauh maghfirah dait putus barokah. Oh, jauh leman tetampun salah bin beli dose pun ndeq tetampun siq Allah Taala ta. Ah, lamun ande tenyambung hubungan kance guru jaq, ande saq araq kepelihan, kepelihan sekecil araq jaq manusie jari te. Di tini kena doang ta. Araq langan tetampun. Laguq lamun putus hubungan te kance guru jaq, oh, ndeq naraq jauh maghfirah, jauh pengampunan Allah Taala. Kance keberkahan endah tecabut siq Allah Taala. Lain ilmu-ilmu saq wah teterimaq niki. Dose banden te lai guru ndeqne bau teperiri. Dose banden te lai guru ndeqn bau teperiri, ndeqn bau cukup siq istighfar ndeqn bau dah. Nggih. Ndeqn bau, cuma berembe-rembe kekuatan bace nasbih, bace istighfar. Lamun dose banden te guru niki jaq, ndeqn bau gati, nggih. Nah, ndaq saq parane, lamun bace istighfar telu kali. Ah, ndeqn bau dah. Malah neseh bandek niki bebase. Ndeq ulama saq kaleng-kaleng niki dah, nggih. Jari ndeq bau napi aran siq istighfar ojok guru te niki dah. Dakan tetebus isiq dunie emas perak. Dakaq tetebus isiq dunie niki. Ape isiq dunie, awor isiq dunie side, side tebus kesalahan te. Ade senapi aranan bau hapus dose salaq saq putus ndeq bau dah. Dakaq jaq emas perak side tebus masih ndeq bau. Apalagi saq maraq ekonomi ente perlu beduit sekarang. ITP dunie ni. Dunie side tebus. Mangkes dunie niki side tebus. Orisi. Nah, ade saq napi aran burung salaq, ruan saq putus hubungan kance guru, ndeqn bau dah. Nah, nikilah, ie napi aranan kebeleq, pelik salaq. mun tepersuk hubungan te kance guru te. Nggih. Jadi mudah-mudahan tiang pelungguh sami adeq saq tetep nyambung kance gurun te. Mane-mane jaq timaq jaq ndeq bareng, ande jaoq taoq, ande te sibuk, mane-mane jaq langan WA, mane-mane jaq langan telpon, mane-mane jaq langan napi, langan doe, langan te sambung diriq te kance guru, ndaq saya lupaq guru te, apalagi te malik ya, napi aran ndeq demen atau menentang ojok guru te niki. Nah, barangkali, oh, entah, ya. Ah, silakan. Subhanallah, beli salam. Lai keruaq ganti Paras jago lai gawah berurah. Subhanallah, lamun araq salaq titiang niki. Tunas jagung agung sinampure. Inggih wantah sapuniki sanateng bisa katur, matur syukur sugeng tampi asih duhur pamiarsanipun. Kirang langkung nglungsur ampura gung sinampura. Akhirul kata usikum wa nafsi bitaqwallah. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Singgih, acara selanjutnya itu penghujung acara ini. Marilah kita tutup dengan sama-sama membaca doa, zikir dan doa yang akan dipimpin oleh Dane Kiai Muhammad Ridwan. Kepada beliau, waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Khususan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga dan sahabat-sahabat beliau. Al-Fatihah. Khususan untuk kedua dengan toaq te, si masih hidup maupun suah mati telah berjulu. Si masih hidup, moga-moga dari Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampun kemat dosa salah hilap beliau. Panjang umur, murah rezeki, berikan kesehatan lahir dan batinnya. Tambahkan nikmat keimanan dan ketakwaan. Tingkatkan keselamatan dengan dunia sampai akhirat. Suah mate telang julu, moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni segala dosa salah hilap beliau-beliau. Teluasang kelebaran alam kuburnya, anugerah rahmat ampunan alam kuburnya, berikan cahaya terang benderang alam kuburnya, jadikan alam kubur sebagai taman-taman daripada syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Khusus untuk Pangeran Inaq, Pangeran Amaq, dan secara hakikat, moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni dengan segala dosa salah hilap beliau-beliau, panjangkan umurnya, murahkan rezekinya serta keluarga, berikan kesehatan lahir dan batinnya, tambahkan gama keimanan dan ketakwaan Subhanahu wa Ta'ala, dan beri sifat kesabaran, ketabahan, keikhlasan, kerendahan hati yang tiada batasnya dalam membimbing, menuntun, mengajar, selalu mencintai, mengasihi, menyayangi, terlahir batin. Al-Fatihah. Khusus untuk inaq, amaq, papuq, baloq, embiq, longgot, uyut, takir, bonyang, seluruh para leluhur, seluruh paling serta si sampun sempat hidup di muka bumi sini, menegakkan tata cara adat istiadat, adab budi pekerti, tata krama tapsila, menegakkan seluruh kebenaran-kebenaran Allah dengan hukum syariat, tarekat, hakikat, makrifat, sampai hukum adat agama Islam sampai kesempurnaan. Moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni kamu segala dosa salah hilap beliau-beliau, teluasang telebar alam kuburnya, anugerah rahmat ampunan alam kuburnya, berikan cahaya terang benderang alam kuburnya, jadikan alam kubur sebagai taman-taman daripada syurga Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kita mendapatkan syafaat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Khusus untuk semeton tiang Amaq Al-Walid. Moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni dengan segala dosa salah hilapna, berikan kesehatan lahir dan batinna, panjangkan umurna, murahkan rezekinya, luaskan rezeki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa segala hajat, niat, dan cita-citanya ijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Icanang jari manusia satu manusia menghambakan diri dengan dunia sampai akhirat. Hamba satu hamba si beriman, bertakwa, bakti, taat, berguna, bermanfaat, mendapatkan selamat dengan dunia sampai akhirat. Al-Fatihah. Khusus untuk seluruh umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaum muslimin muslimat, suah mate telang julu maupun semasa hidup. Al-Fatihah. Khusus untuk bumi beserta isinya, langit beserta isinya, alam semesta beserta isinya, seluruh hamba-hamba Allah, seluruh panjak-panjak Allah, seluruh kaula Allah Subhanahu wa Ta'ala, seluruh kumilit umat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Khusus untuk diri masing-masing si araq tempat niki, moga-mogi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mengampuni dengan segala dosa, salah hilap silap, panjang umur, murah rezeki, berikan kesehatan lahir dan batin, tambahkan gama keimanan dan ketakwaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa segala hajat, niat, dan cita-cita ijabah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. لي ولوالدي وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات يا قاضي الحاجات. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمد الشاكرين، حمد الناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وذخرنا والمصطفى ومولانا محمد. رب اغفر لي ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لي ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. رب اغفر لي ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. وارحمنا واجبرنا وارفعنا وارزقنا واهدنا وعافنا واعف عنا يا الله، يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا ملك، يا قدوس، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. يا الله، يا بني، يا غفي، يا غيب، يا غيب، يا غيب، يا أخلي، يا متين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله يا الله، بسم الله يا رسول الله، بسم الله يا الرحمن، بسم الله يا الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Buka kunci gedung Allah, buka kunci laq Fatimah, bijanda Rasulullah, turun rasa Baginda Ali, ruh ini mencabut nyawa. Assalamualaikum bila birahman, waalaikumsalam bila birahim. Buka kunci gerbang aras, malaikat empat perintah Allah, ya Jibril, Mikail, Israfil, Izrail. 25 nabi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap leq diriq tasiq sejati. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Nurullah Nur Muhammad terperinci dalam jasadte, cahaya langit, cahaya gumi, menyatu dalam ragante. Tunduk, tunduk, tunduk sekalian siq bernyawa. Ite lepas doa Nurullah, tersaksi Nur Muhammad. Kun fayakun asma Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ruh dalam ruh, tama dalam jasad, pelebur dosa dunia nyawanda, kun fayakun. Oh Pangeran Inaq, oh Pangeran Amaq, ne aku anakde, tulak mate side. Umbaq aku Inaq, sungkiq aku Amaq, siq sifat Ar-Rahman dait sifat Ar-Rahim. Adeq kudus jari insan manusia. Kap, kakap, takep aku dalam rahimde. Adeq ku pedas, adeq ku nyata, adeq ku tetu-tetu lenyap leq dalam pengakuan ya. La ilaha illallah. Allahumma ya Allah, ya umat dan sumat di dunia. Allah mukaan aku, Muhammad nguncian aku. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tuhan tubuhku, maha suci nyawangku, ya buduhun, ilahak, ilahak. Muhammad hak Allah, Allah hak Muhammad. Berkat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ruh sejagat aranku, Tuhan tubuhku, Allah hidupku, Sayyidina Ali makrifatku, Muhammad serep kuasa ilahi. Aku nganjeng ruah alif, berhuruf alif, bersifat alif. Tenggelem aku dalam kalim Allahu Rabbul Alamin. Kun fayakun, rumangsi gedung Allah, ya mangku, ya tebeng, ya aku, ya syahadat sejatingku. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mas ate mas benar, manik Allah tunggal, nur suhud, idup matente tebareng doang, tipaq side si epen zat, Allah wujud, Allah gaib, Allah berarian ya, hu Allah, manik sempurna dunia akhirat. Yakin aku dalam hakde si maha besar. Allahu Akbar. Bersaksi Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya aku, ya Muhammad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Ya nuri zat muwajibal wujud. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Serek pokos ikut telu. Pandi boga saksi selapuq si idup. Aku lepas langan dunia. Ku bersaksi atas selapuq pegaweanku. Ku jerang cerita leq atas dunia. Jari pelajaran selapuq makhluk si idup. Ndaraq dayangku, ndaraq upayangku. Melainkan ie si buteng leq dalamku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lepas lupus lemes, gugur hancur musnah sirna, jari asal kembali tipaq asal untuk mempertanggungjawabang segala salahku. Assalamualaikum wal mu'minina wal mu'minat. Astagfirullahaladzim. Asma Allah tuhibbu alaika. Assalamualaikum wal dunya. Summati, summati, summati. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah ya Rahman. La ilaha illallah. Subhanallah ya Rahim. La ilaha illallah. Subhanallahul Malikul Quddus Assalam. La ilaha illallah. Subhanallah ya Zahir. La ilaha illallah. Subhanallah ya Matin. La ilaha illallah. Subhanallah ya awal ya akhir. La ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، وادخلي في عبادي وادخلي جنتي. توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبوا إلى الله توبة نصوحا. توبوا إلى الله توبة نصوحا. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dengan berakhirnya zikir dan doa tadi, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini. Untuk lebih barokahnya acara kita ini, marilah kita tutup dengan bersama-sama melafazkan Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Selanjutnya, tiang sebagai pembawa acara di malam hari ini mengucapkan matur tampi asih atas kerauhan tiang pelungguh sami dan tiang tunas ampun, tunas maaf apabila ada kesisipan, kesiwahan tiang dalam membawakan acara ini. Sekian kurang lebihnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.